Dohot pasahat ulos. Di hamu amangboru nami Raja Lumban Tobing. Olo, tulang. Las roha nami di haroromu amangboru di parborhat ni damang on. Dibaen hamu do mangurupi hami hulahulamu na so boi tarpatupa hamu. Asa dohonon ma antong songon inna natuatua amangboru. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu saluhutna amangboru dohot angka pinomparmu songon natuatua saur matua. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Ala ro ma hami pasahathon boras sipir ni tondi di las ni roha nami di haroromu dohot ulos na ganjang. Asa dipasupasu, diramoti Amanta Debata hamu saluhutna pinompar amangboru nami. Asa mangarade ma hamu amangboru. Di hamu parmusik nami, ala laho ro ma hami mamasumasu boru nami. Amang pande nami, asa baen ma musik na hombar tusi. Horas, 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 horas. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.